E te iwi hoki mai anō ki te Matatini o te Kāhui Maunga 2025 i konei i Pukekura. Kua waimarie tātou, ka rangatira tātou i te taenga mai o tēnei o ngā mātanga haka o mua o nāianei kare kore o āpōpō anō rā hoki Mataia Keepa e mihi ana ki a koe. Ā, tēnā koe me ngā teka e puta ana i tō māngai i tēnei rangi nei, tēnā koe. E hoa, kare koe e tū ana ki te atamira i tēnei tau, kei konei koe e mātaki ana, engari e mokemoke ana koe ki tēnei ahurea i tēnei wā nei? Ā, i āhua meke aku karuerue te mokemoketanga inanahi i taku taenga mai ki konei. Engari i te wā o te raumati o te pāinaina, kāore paku mokemoketanga ki tēnei mahi. Engari i ahau ka mātakitaki ake i ngā kapa e noho atu ana e titiro ana, Ū, kua taea pea e au tērā, ā, kua taea pea e au tērā, ā, heoi anō, ā, kei konei e, e tangi meme ana ki te korenga ōku i reira, inā. Tahi anō tāua ka mātaki i ō tāua whanaunga o Tūhourangi Ngāti Wāhiau, Wāhiao ki au nei, Ahau nei, ahakoa nō Te Arawa ahau, kāre au e kōrero ana mō tōku ake reka, engari e kī ana ahau, i runga anō hoki i taku mōhio ki te kapa haka i roto i ngā tau, ko rātou tētahi kua pūrero ake i roto i te roanga o tēnei rā pēhea ō whakaaro? Āe, ka kīia hoki au e whakahīhī mō tēnei kōrero, engari me mihi e ai tō rātou kounga i tēnei rangi nei, ko tētahi o ngā rerekētanga i roto i ngā tau, ā, i reira ōna ākinga rawatanga, ā, taha ki te reo, taha ki te aha, taha ki te aha, engari tino tau rātou i tēnei rā. E whakaaro ana ahau, āe rānei, kāo rānei, he nuka tēnei nā rātou? E aua, ākuanei tātou ka kite, engari me mihi e ahau te aranga mai o ngā tētē kura, tīahuia mai, taha ngāwari mai, ko rātou e ārahi ana i te kapa i tēnei wā, me te aha, me mihi te pai o te kapa i tēnei rā. Ko ana koe i kōrero koe mō te reo, te taha ki ngā titonga. Kua āta noho au ki te whakarongo ki ngā kupu o ngā titonga a tēnā kapa, a tēnā kapa, a tēnā kapa. Me ō whakaaro, ki au nei, kāre e tino eke ana ki te taumata e tika ana kia kīia he tohunga ki te tito. Me te takoto o ngā kupu ki runga i ngā manawataki o tēnā waiata, o tēnā haka. Pēhea ō whakaaro ki te āhua o ngā titonga me ngā kaupapa i roto i ngā titonga i tēnei tau? Āe, me, me mihi au i te panekiretanga, nā te mea nāna kua whanake nei te reo Māori. Engari i roto i te papahorotanga o te kaupapa, e kimi ana A ngā manu kāewaewa kei hea tētahi peka hei nōhanga mā rātou e whai wāhi mai ai a te reo kounga ki ētahi o ngā titonga. Ā, kei reira hoki ētahi tiriki, kei reira ētahi nuka, mehemea ko te wāhi ki te reo kāore i te pai, e, toro atu ki ngā tīmoti, nē? He uaua ki ēnei kaiwhakawā te poromāka i ngā titonga a Tīmoti. Nō reira, me ako koe i te kēmu, nē? He kēmu katoa ēnei mahi, ā, mau rākau mai, titonga mai, engari ahakoa pēhea i roto hoki i te ao whutupōro, te ao aha, Kei reira ētahi wāhi hei whakawhanake mā ētahi kapa me te tūmanako anō ka māia ētahi kapa ki te kī, ā, me, me whakapakari e mātou te taha ki te reo. Nō reira, ki a koe ka titiro whakamua, me ō pūkenga matakite e mōhio ana au kei a koe, ko wai ngā, ngā kapa ki ō whakaaro, ētahi o ngā kapa ki ō whakaaro ka matangirua ā te Rāhoroi e tū mai nei? Ā, ahakoa kāore anō a Te Pou o Mangatāwhiri kia tū, kei reira rātou kei te taumata tūtutu kaurewa i roto i ngā tau, nō reira kāore kore ka eke hoki rātou ko ngā whānau Apanui, ā, i pai ki ahau a Tūhourangi, engari he whakataetae kapa haka tēnei. Ā, ehara i te mea ko ngā kapa katoa kei konei kei te kapa haka. Ko te kapa haka ki ahau ko ngā mea pēnei i a Whakaue, i a Pāriha, nō reira e tūmanako ana ka rekareka ki ngā kaiwhakawā tērā taera e hoki mai ai ētahi o te kura tawhito ki roto ki tēnei ahurea o tātou. Tika marika. Āhea tātou kite atu ai i a koe ki runga i te atamira? Ā, aua, aua, engari, ā, i tēnei wā ki ahau me hoki ki ngā kōrero a Pou, Ā, kāore a Tamira i tū atu i te marae. Akene pea me whakatū koe i tō ake kapa e hoa. Kua hono ētahi o mātou ki a koe. E mihi ana ki a koe Mataia, tēnā koe i ēnā, i ēnā kuru pounamu. He rawe ēnā kōrero hai whakarongotanga mā te iwi e mātaki ana i te karere i tēnei rā. Tēnā koe, tēnā koe, e mihi ana ki a koe.